Macahu, tellemcahu, tamacahut-iw ad telhu, ad wen-tehwu, u ad tiɣzif amzun d asaru. Ɣef yiwen umerkanti n zik-nni. Isem-is Vasili Andreitch Brekunov. Tamacahut-agi teḍra di ccetwa, deg useggas n 1870 di tmurt n Rrus. Usan-d ɣur-s inebgawen i wakken ad sɛeddin tameɣra tamasiḥit n Saint Nicolas akked-s, netta akked twacult-is. Mi tekfa tmeɣra, inebgawen-is uɣalen s axxam-nsen, Vasili yuɣal ar lecɣal-is. Ihegga iman-is bac akken ad iffeɣ. Yexdem ttiɛad akked yiwen urgaz deg yiwet taddart i wakken ad s-d-izenz ayla. Ayla-agi-ines d tiẓgi. Acḥal ayagi i ttemsewwaqen ɣef ssuma. Vasili yenna-yas ad t-yaɣ s 7000 trublin. Lameɛna bab n wayla-nni yugi. Di taggara, mwafaqen ad s-izenz tiẓgi-agi i Vasili s 10000 trublin. Yeɣṣeb ad yaweḍ zik ar ttiɛad-nsen, imi yugad ad t-izwir walbeɛḍ nniḍen ar ɣur-s. Yerna ssuma-agi n 10000 trublin teɛǧeb-as dayen kan, xaṭer ssuma-ines n ṣṣeḥ 21000 trublin. Iruḥ ar texxamt-is, iddem idrimen-is, yeffer-iten di sselfa. Yelsa abernus, iqfazen, yeffeɣ seg uxxam. Vasili yesɛa aṭas n yiqeddacen ixeddmen ɣur-s. Leɛca-nni, iqeddacen-is sekṛen akken ma llan imi tella-d tmeɣra di taddart. Ḥaca yiwen deg-sen ur neswi ara ccrab. Isem-is Nikita. Nikita yuzzel ar lkuri i wakken ad iheggi aɛawdiw-nni ara yawin Vasili ɣer ttiɛad-ines. Nikita ur yeswi ara ccrab, axaṭer aggur-nni iɛeddan, iwet-itt almi s-yeqqar i uɣyul ssik, iɣil d axerfi. Kfan akk idrimen-is di tissit n ccrab, almi izenz ula d abernus-is, yerna libuṭ-is. Seg imiren, yexḍa i tissit n ccrab. Yenna-yas, sya d asawen, ur tessaɣ ara ayen yebɣu yili. Di tmeɣra i yeḍran leɛca-nni, ur yeswi ara ula d tiqit. Yeṭṭef iman-is xas akken yebɣa ad isew. Nikita yesɛa 50 iseggasen di leɛmer-is. Yekka-d seg yiwet taddart iqerben ar dinna. Ur yeksib ara axxam. Ṭul leɛmer-is, ixeddem ar wiyaḍ, ttaken-as tanezduɣt. Segmi yella d ilemẓi, medden qqaren belli d axeddam lɛali. Yesɛa iɣil, ixeddem s tfucal iɣallen, yerna yeǧhed mliḥ. Nikita yesɛa ṣṣura. Akken daɣen, yesɛa leḥnana, yezga yecmumeḥ, kul ass yezha lxaṭer-is. D acu kan, d asekran. Nikita ur yettaṭṭaf ara axeddim aṭas n lweqt, axaṭer yettaskar mliḥ snat neɣ tlata tikkal i useggas. Kul tikkelt yeznuzu ayen akk yekseb i wakken ad yaɣ ccrab, yerna yeskaray ccwal akked medden. Vasili, mačči d yiwet tikkelt, mačči d snat i t-yestaxer. Lameɛna, kul tikkelt yettɛemmid-as ad yuɣal s axeddim-is, axaṭer Nikita d aṣeḥḥi. Ḥnin mliḥ ar lmal, yerna ur s-yettxelliṣ ara aṭas. Aqeddac am Nikita, yiwi-d ad yettwaxelleṣ xersum 80 trublin i useggas. Lameɛna, Vasili yettak-as kan 40 trublin. Tikwal, ur s-yettak ara idrimen. Yettxelliṣ-it kan s sselɛa si tḥanut-is. Yerna ittekkes-as lḥeqq n lmakla akked tguni. Tameṭṭut n Nikita, isem-is Marta. Zik-nni tella d tuzyint, lameɛna truḥ-as ccbaḥa. Nikita akked Marta sɛan yiwen uqcic akked snat tullas. Tameṭṭut-is akked warraw-is zedɣen di taddart nniḍen. 20 iseggasen ayagi i tezdeɣ dinna. Asmi llan meẓẓiyit, zedɣen akkenni. Lameɛna yiwwas, Marta tegguǧ, xaṭer xas akken Nikita d aḥnin, lameɛna ma yeskar, yettuɣal d lweḥc. Zik-nni, tameṭṭut-is teṭṭebbir fell-as. Terra-t d agarṣun-is. Yiwet tikkelt, Nikita yeskar, yerra-d ttaṛ-is. Yeldi asenduq n tmeṭṭut-is, iddem akk tiqendyar-ines, yegzem-itent s tqabact. Nikita akked tmeṭṭut-is mwafaqen ad s-iceggeɛ akk cahriya-ines. Ur yettaddam ara ula d frak i yiman-is. Kullec ittruḥu ar twacult-is. Kra n wussan uqbel leɛwacer, tameṭṭut-is truḥ ar tḥanut n Vasili. Tuɣ lfarina, latay, sskeṛ akked ccrab s usebru. Yerna teḍleb-as 5 n trublin i Vasili. Lqeḍya-nni, swan 3 trublin, rnu-d sufella 5, ihi terna-d 8 trublin i ṭṭlaba n urgaz-is. Nikita yesɛa yakan areṭṭal. Vasili yettalas-as 20 trublin. Tura, tameṭṭut-is terna-d 8 trublin sufella. Vasili yenna-yas i Nikita: "Ur ttɣuluf ara, simi txeddmeḍ ɣur-i, simi ṭṭlaba-inek ad tenqes. Nekkini giɣ deg-k laman, keččini daɣen tgiḍ deg-i laman. Xdem kan axeddim-ik akken iwata. Ma d nekkini, ur k-xeddɛeɣ ara." Vasili iǧɛel belli d ayen yelhan i s-ixdem i Nikita. Ur d-yerri ara s lexbar belli d afaras i yettfaras deg-s. Yerra iman-is zeɛma d lxir i s-ixdem. Lameɛna, ur t-ittxelliṣ ara akken yelha. Ad s-tiniḍ d akli-ines. Nikita yerra-yas: "Ih, ih, lxir-ik d ameqqran a Mass Vasili. Amzun akken tekkseḍ-iyi aqeccuḍ si tiṭ. Ad xedmeɣ ar ɣur-k am akken ar baba i xeddmeɣ." D acu kan, Nikita mačči d nniya. Yerra-d s lexbar belli yettwaɛfes. Yeẓra belli yečča-yas lḥeqq-is. Lameɛna, yebra i yimeẓẓuɣen-is, xaṭer terra tmara ɣur-s. Lukan ad t-isṭixer Vasili, wissen s anda i d-yeggri. Ihi, yettarra iman-is d nniya, yettqizzib-as. Ihi Nikita iruḥ ar lkuri, yebra-yas i uɛudiw si trebget. Aɛudiw-nni yesniḥniḥ. Nikita as-islufuy, as-yeqqar: "Cc, cc, cc, cc. S ttawil, s ttawil ay abaḥan. Waqila yeffeɣ-ik leɛqel ay uzyin. Rǧu kan ad k-awiɣ ad tesweḍ ciṭ n waman." Nikita yezga ihedder akked iɣersiwen am akken fehmen-as. Yerra-yas ṣṣrima akked tbarda, umbeɛd issufeɣ-it ar berra i wakken ad isew aman. Aɛudiw isteɛmil zeɛma ad t-ikkat s lǧar. Nikita yerra-yas: "Waqila yeɛǧeb-ik lḥal ay aḥbib-iw." Aɛudiw yeswa ciṭ n waman a sidi wa baba, umbeɛd Nikita icudd-it ar tkeṛṛust. Aɛudiw-nni yettqeṣṣir yid-s. Yettkerric-it si tayet i wakken ad t-iskikiḍ. Sin ɣer-s, Nikita yenheṛ takeṛṛust-nni s axxam n Vasili. Mi yewweḍ ar dinna, yella yiwen uqrur deg uzniq, isuli tajrart n tbernust-is, yuzzel ɣur-s. D mmi-s n Vasili. Yesɛa 7 iseggasen di leɛmer-is. Yettsuɣu, yenna-yas: "A dada Nikita, ttxil-k, serkeb-iyi." Nikita yenna-yas: "Ulac uɣilif a mmi." Iserkeb-it ar tkeṛṛust-nni, yenna-yas: "Ihi tebɣiḍ ad nwet un tour di taddart?" "Ih, ih!" Ihi wten un tour. Uɣalen di leǧwahi n 3. Semmeḍ mliḥ lḥal. Teččur liḥala d adfel. Igenni iɣumm s usigna. Yekkat udfel, yerna isuḍ-d waḍu. Vasili yeffeɣ seg uxxam, agaṛṛu deg imi-s. Iṣubb skali, iḍegger agaṛṛu-is ar lqaɛ, irekḍ-it s uḍar-is. Yenṭeq ɣer mmi-s, yenna-yas: "Terwiḍ ṛṛay-ik ay iddew, ah? Kcem tura s axxam, ad k-tettraǧu yemma-k. Ma d nekkini, ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw." Vasili yeskeṛ cwiya xaṭer yeswa akked inebgawen-is leɛca-nni. Deg umnar, tbedd tmeṭṭut-is Vasili Andreitcha. Terfed s tadist. D timsetḥit. Tenna-yas i urgaz-is s leḥya: "A Vasili, awi-d Nikita yid-k." Vasili ixezzer-itt, ur s-yerri ara awal, isusef ar lqaɛ. Tkemmel tenna-yas: "Smeḥs-iyi-d, akken ttwaliɣ teḥwaǧeḍ amwanes, xaṭer ad tawiḍ yid-k aṭas n yidrimen. Yerna ad iwet mliḥ udfel tameddit-agi." Vasili yenna-yas: "Yella wi m-d-yennan acḥal saɛa? Ur ḥwaǧeɣ ḥedd ad iddu yid-i a xti. Ur ttqelliq ara iman-im mebla ssebba." Terra-yas: "Di leɛnaya Rebbi, ttaɣ-iyi awal." Uh, kul ass tetqelliqeḍ fell-i mebla ssebba a tamessast. Tenṭḍeḍ deg-i am tesluft. Nikita yenna-yas: Ulac aɣilif a Mass Vasili. Ad dduɣ yid-k mebla lemzeyya. Ilaq kan ad d-naf win ara iɛassen iɛawdiwen deg umkan-iw. Vasili Andreïtcha tenna-yas: Kkes aɣbel, ad afeɣ albaɛḍ iqeddacen. Iḥeqqa ẓriɣ d anwa ara d-awiɣ. D Simon. Nikita yenna-yas: Ihi a Mass Vasili, ad dduɣ yid-k neɣ ala? Vasili yerra-d nnehda, yenna-yas: Ma yella d ayen i tebɣa tmeṭṭut-iw, ad s-dduɣ di lebɣi. Lameɛna, ur ilaq ara ad telseḍ abernus-agi n ɛeṭṭaren. D aqdim, yeččur d tifawtin, yerna icerreg irkelli. Vasili yefka-yas yiwen seg yibernyas-ines. Yecmumeḥ ɣur-s, yenna-yas: Ur ttzuxxu ara s ubernus-iw. Reḍleɣ-ak-t-id kan ass-agi. Yerra-yas: Awah, mebla ma tenniḍ-iyi-d a Mass Vasili. Sin ɣur-s, Vasili akked Nikita rekben di tkeṛṛust, ruḥen. Vasili Andreïtcha tenna-yasen: Ruḥet di laman, ḥadret iman-nwen. Aɛawdiw-nni izuɣer takeṛṛust anda rekben Vasili akked Nikita. D Vasili i yeṭṭfen imraren. Abrid yeččur d adfel. Yeḍher-asen yiwen uqcic di ṭṭerf n ubrid. Yuli ɣer tkeṛṛust xaṭer yebɣa ad t-ssiwḍen ar taddart i d-ileḥḥun. Vasili iɛeggeḍ fell-as, yenna-yas: Aw! Anwa i k-yennan tzemreḍ ad trekbeḍ? Ṣubb si tkeṛṛust neɣ ad k-sxemjeɣ ay amessas. Vasili yezdeɣ deg yiwet taddart iwumi qqaren Kresti. D ayen muɣur ffɣen si taddart, yebda ad d-ittsuḍu waḍu mliḥ, yerna yekkat mliḥ udfel. Ur zmiren ara ad ferẓen abrid zdat-sen. Atnan leḥḥun ar taddart n Guvyatchkina, anda ad mlilen akked bab n wayla-nni. Nikita yenna-yas i Vasili: Yeččur ubrid d adfel. Ilaq ad nruḥ s leɛqel, s leɛqel kan. Lukan mačči d adfel-agi, ad naweḍ zik. Aɛawdiw-agi iǧhed mliḥ. Vasili yerra-yas: Amek? Ur k-sliɣ ara. D aqebli. Nniɣ-ak, aɛawdiw-agi iǧhed mliḥ. Ih, d ṣṣeḥ. Ulac wi t-yifen. Iḥeqqa a Nikita, nniɣ-as i tmeṭṭut-ik, ur ilaq ara ad s-tɛemmed i uqcic-nni i ibennun tifettiyin ad isker am tikkelt iɛeddan. Vasili yettaḍsa. Yeḥseb iman-is d argaz lɛali imi yettqeṣṣir akked uqeddac-is. Netta d amerkanti, yeɣra di tesdawit, ttqadaren-t medden. Ma d aqeddac-is Nikita, d aẓawali ur nesɛi ara ccan. Ur yeɣri ara, ulac wi t-iḥesben. Yerna, Vasili ur d-yerri ara s lexbar belli yeqbeḥ ar Nikita, imi s-d-yuder tameṭṭut-is. Lameɛna, Nikita ur izeɛɛef ara fell-as. Yerra-yas: Nekkini xḍiɣ i temsalt-agi. Ur sekcameɣ ara iman-iw di lecɣal-agi. Skud ur s-texdem ara ccer i uqcic-nni, nekkini qqareɣ-as kan ad ili Rebbi di lɛawen-im. Vasili ibeddel awal, yesteqsa-t: A Nikita, tafsut i d-ileḥḥun, ad taɣeḍ aɛawdiw neɣ ala? Nikita yerra-yas: A wi yufan ad d-aɣeɣ yiwen i mmi, lameɛna ur ssawḍeɣ ara. Sfelseɣ iman-iw s tissit n ccrab. Vasili yenna-yas: I uɛawdiw-agi, yeɛǧeb-ak neɣ ala? Ma tebɣiḍ ad taɣeḍ, ad k-xedmeɣ ssuma yelhan. Nikita yerra-yas: Ala, tanemmirt. Smenyifeɣ ad yi-d-treḍleḍ 15 trublin i wakken ad d-aɣeɣ yiwen si ssuq. Nikita ur yebɣi ara ad d-yaɣ aɛawdiw ar Vasili, xaṭer yeẓra aɛawdiw yeswa kan 7 trublin. D acu kan, Vasili yebɣa ad s-t-izenz s ssuma n 25 trublin. Vasili d argaz iḥemmlen mliḥ ttjara. Yesɛa ḥaca yiwet lḥaǧa di lbal-is, iṣurdiyen. Yerna yezmer ad yexdem lbaṭel ɣef lǧal n yidrimen. Ittusma ur yettlummu ara iman-is ma yella yewxed albaɛḍ. Vasili yenna-yas: Ack-it aɛudiw-agi, di nnfeɛ-ik i bɣiɣ ad k-t-zzenzeɣ. Ad k-xedmeɣ ssuma yelhan imi k-ḥemmleɣ. Ur bɣiɣ ara ad awiɣ lfayda seg-k. Bɣiɣ ad k-xedmeɣ lxir ay aḥbib-iw. Nikita yerra-d nnehda, yerra-yas: Ih, d ṣṣeḥ. Ack-it aɛudiw-agi. Susmen nnefṣ n ssaɛa. Umbeɛd, Vasili yenṭeq-d, yenna-yas: Ur yettɛeṭṭil ara ubrid ad yegzem ɣef sin. Ad neṭṭef abrid n Karamichavo neɣ wayeḍ-nni? Nikita yerra-yas: Lukan ad neṭṭef abrid n Karamichavo, ad nɛeṭṭel ad naweḍ. Lameɛna, llan ibudiden di snat leǧwahi n ubrid. Ihi d lmuḥal ad ɣ-yeɛreq ubrid. Lukan ad neṭṭef abrid-nni wayeḍ, ad naweḍ zik. D acu kan, ulac ibudiden ɣef rrif n ubrid. Ihi, yezmer lḥal ad ɣ-yeɛreq ubrid. Vasili yenna-yas: Lukan ad neṭṭef abrid-nni wis sin, ad nekcem di lɣaba. Ur tebɣiḍ ara ad tkecmeḍ di lɣaba? Tecbeḥ mliḥ teẓgi di ccetwa. Nikita yenna-yas: Akken i k-ihwa a Mass. Vasili yerra-yas: Ihi ad neṭṭef abrid-nni wis sin. Awal d awal-ik, ṛṛay d ṛṛay-ik. Lḥan azal n ukilumitr, umbeɛd ṭṭfen abrid-nni di tama tazelmaḍt i ikecmen ar lɣaba. Nikita tiwi-t tnafa. Kemmlen akkagi 10 ddqayeq. Umbeɛd, Vasili isuɣ: Ew! D acu-t uxeṣṣar-agi? Nikita yuki-d, yenna-yas: D acu-t? D lxir kan? D lxir kan? Yeɛreq-iyi ubrid. Ḥbes ihi. Ad d-rseɣ si tkeṛṛust i wakken ad nadiɣ amek ara nuɣal s abrid. Nikita yers-d si tkeṛṛust, yelḥa ar yidis azelmaḍ. Adfel yewweḍ-as almi d tigecrar. Yettmuqul akka d wakka, ur yufi ara abrid. Yuɣal ar tkeṛṛust. Ihi yella kra d-tufiḍ? Ala. Ad nadiɣ ar tama tayeffust. Iruḥ ar yidis ayeffus. Ur yufi acemma. Yuɣal ar tkeṛṛust, yenna-yas i Vasili: Ilaq ad nruḥ ar yidis ayeffus. Qal aḍu yekkat si tama tazelmaḍt, tura ad d-ikkat lewhi-nneɣ. Ih, d ṣṣeḥ. Ihi Nikita yekkes adfel si libuṭ-is, yerna yezwi abernus-ines, yekcem ar tkeṛṛust. Ḍewren s idis ayeffus, kemmlen abrid. Tura ad d-ikkat mliḥ udfel, yerna ad d-yettsuḍu waḍu almi d ulamek. Kemmlen amecwar, lameɛna ur d-ufin ara abrid. Ffɣen si lɣaba, ufan-d iman-nsen deg uzaɣar. Di rebɛa n leǧwahi, ur zmiren ad walin acemma. Ḥaca adfel akked wagu. Ulac ttjur, ulac iqiḥ. Adfel yelḥeq ar tgecrar n uɛudiw. Talit akka, Nikita yenṭeq-d, yenna-yas: Icebba-yi-d Ṛebbi aql-aɣ di yir liḥala. Yewwi-yaɣ wasif d asawen. Umbeɛd, kan akka, teḍher-asen tbaṭaṭat deg ubrid. Nikita yewha s uḍaḍ-is, yenna-yas: D acu-t wadi? Vasili yerra-yas: Waqila d tabaṭaṭat. Awah, d tabaṭaṭat mebla ccek. Ihi aql-aɣ deg yigran n Zakarubab. Itteẓẓu lbaṭaṭa deg wayla-s. Ih, d ṣṣeḥ. Ihi, d acu ara nexdem tura? Ad nkemmel abrid. Ur nettɛeṭṭil ara ad naf axxam-is, neɣ mulac ad naf abrid n lǧar-is. Ihi kemmlen abrid ar zdat. Aɛewdiw-nni yebda aɛeggu. Qal yettazzal, tura ileḥḥu kan s leɛqel. Tallit akka, umbeɛd yeɣli ɣer lqaɛ. Vasili yenna-yas: Aɛewdiw yefcel, ad neḥbes cwiya bac akken ad yesteɛfu. Nikita yerra-yas: Fiḥel, fiḥel, ad yekker. Nikita yers-d, iruḥ s aɛewdiw, as-islufuy, yeqqar-as: Kker ay abaḥan, ur nettɛeṭṭil ara ad naf amkan anda ara testeɛfuḍ. Vasili teḍher-as-d mebɛid lḥaǧa taberkant, yenna-yas: A Nikita, muqel ar dadi, Waqila d lɣaba n Goviatchkinski, neɣ ala? Yezmer lḥal. Ilaq ad nruḥ ad nwali d acu-t. Nikita iɛawen aɛawdiw ad ibedd, umbeɛd yerkeb di tkeṛṛust. Qerrben ar tɣawsa-nni taberkant, ziɣ mana mačči d lɣaba, d ajerrid n xemsa neɣ setta n ttjur. Qerrben almi i wwḍen ar ttjur-nni. Kan akka, aɛewdi yuli tasawent, umbeɛd idewwer s idis azelmaḍ. Ffɣen seg udfel-nni azuran, ufan-d iman-nsen deg ubrid. Nikita yettsuɣu si lferḥ, yenna-yas: "Tanemmirt ay Illu! Nufa abrid. D acu kan, wissen anda yettawi." Kemmlen deg ubrid-agi almi ufan yiwen n lkuri. Kemmlen, ufan-d iman-nsen deg yiwet taddart. Vasili akked Nikita kecmen ar taddart-nni. Vasili imuqel akka d wakka, yenna-yas i Nikita: "Icebba-yi-d Ṛebbi aql-aɣ di taddart n Grishkino." Nikita yerra-yas: "Waqila, ih. Xas akken yeɛreq-aneɣ ubrid, ddeqs i nelḥa di lɣaba, cwi kan ur nettɛeṭṭil ara ad naweḍ. Ɛla ḥsab-iw, mazal-aneɣ azal n 5 ikilumitren uqbel ad naweḍ ar taddart n Goviatchkina, ma yella ur ḍlimeɣ ara." Kemmlen abrid di taddart. Slan i medden ad ttqeṣṣren deg yiwen wexxam, slan i tullas ad ttɣennint deg uxxam wayeḍ. Slan daɣen i uqjun ay yessiglaf. Dɣa, yeḍher-asen yiwen urgaz di ṭṭerf n ubrid. Isem-is Isay. D ameddakel n Vasili. Ḥebsen ar ɣur-s, yesmeɛqal deg-sen. "D anwa-ken kunwi?" Yuli ar tkeṛṛust, dɣa yeɛqel Vasili. "Ziɣ d Vasili! Azul fell-ak! Acḥal ayagi ur nemẓar. Ihi, d acu ken-id-iceqqan ar dagi?" Vasili yerra-yas: "Aql-aɣ nleḥḥu ar taddart n Goviatchkina." "Ihi ayɣer i d-tusiḍ ar dagi? Ayɣer ur teṭṭifeḍ ara abrid n Malakovo?" "Susem kan. Iɛreq-aneɣ ubrid. Akken tettwaliḍ, yekkat udfel dayen kan. Ur nefriẓ ara anga nleḥḥu almi nekcem lɣaba. Nkemmel almi d-neffeɣ ɣer taddart-nwen." "Ah oui, ihi ad tensem dagi." "Awah, ad nkemmel abrid. Sɛiɣ ttiɛad akked yiwen umexluq ara yezzenzen taferka. Ay Isay, ini-yi-d, amek ara nexdem i wakken ur aɣ-itteɛraq ara ubrid?" "D ayen isehlen. Llan ibudiden imecṭaḥen di snat leǧwahi n ubrid. Tebɛet ibudiden-agi, ad d-tmagrem abudid annect-ilat seg idis ayeffus. Syinna, dewret ar tama tayeffust, kemmlet cwiya, umbeɛd ur tettɛeṭṭilem ara ad tafem taddart n Goviatchkina." "Tanemmirt ay Isay, tajmilt-ik d tameqqrant. Ihi aql-aɣ ad nruḥ. Ǧǧiɣ-k di lehna." Isay yerra-yas: "Lukan d nekkini deg umkan-ik, ad nseɣ di taddart iḍ-agi. Ur tettwaliḍ ara amek yekkat udfel?" Vasili ur s-yerri ara awal, iruḥ. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Mazal-aneɣ kan 5 ikilumitren uqbel ad naweḍ. Tamecwart ad nili dinna." Isay ihedder weḥd-s weḥd-s kan, yenna-yas: "Ḍebber aqerruy-ik, ihi ad iṣer Rebbi tameddit." Vasili akked Nikita ffɣen si taddart, kecmen azaɣar. Vasili iɣil ad inqes udfel, lameɛna izad. D taẓwawaṭ n udfel n ṣṣeḥ. Ur zmiren ara ad ferẓen mliḥ abrid. Isuḍ-d waḍu qbala ɣef wudmawen-nsen. Vasili yekres anyir-is, iqmec allen-is. Tallit akka, qeḍɛen yiwet n tkeṛṛust zdat-sen, anda rekben sin yergazen akked yiwet tmeṭṭut. Ahat ruḥen ar tmeɣra n Saint Nicolas di taddart n Grishkino, umbeɛd tura uɣalen s axxam-nsen. Aɛewdiw-nsen yefcel, ileḥḥu dac dac. Anehhar ikkat aɛewdiw-is s usɣar. Aɛewdiw-nni iẓuɣer-iten s tmara, yettneggif. Yettnazaɛ si tugdi. Nikita ihedder weḥd-s weḥd-s kan, yenna-yas: "Mačči akka i ixeddmen medden. Meskin uɛewdiw-nni. Asekran-agi isɛedda fell-as lbaṭel. Twalaḍ, tissit n ccrab teglu-d ḥaca s wayen n diri." Vasili akked Nikita kemmlen abrid, ǧǧan-ten ar deffir. Iɛedda umecwar, umbeɛd kan akka ḥebsen. Vasili yenna-yas: "Iɛreq-aneɣ ubrid daɣenni, ur ttwaliɣ ara ibudiden." Nikita yerra-yas: "Ihi ad d-rseɣ si tkeṛṛust i wakken ad nadiɣ." Nikita yers-d, iḥewwes akk ddunit. Yuɣal ar tkeṛṛust, yenna-yas: "Ur ufiɣ acemma." Vasili yesteqsa-t: "Ihi d acu ara nexdem tura?" Nikita yerra-yas: "Anef-as i uɛewdiw ad yaf abrid iman-is. Efk-iyi-d kan imraren i wakken ad nehṛeɣ." Vasili yefka-yas imraren. Yeqbel imi ifassen-is qqujren. Nikita ur ijebbed ara yakk imraren-nni. Iserreḥ-as i uɛewdiw ad iruḥ s anda s-yehwa. Ihi, aɛewdiw yuɣal ar deffir. Nikita yenna-yas: "Aɛewdiw-agi d uḥric. Ma yebɣa Yillu, ad ɣ-d-yaf abrid." Aɛewdiw-nni iẓuɣer-iten nnefṣ n ssaɛa almi walan lḥaǧa taberkant si mebɛid. Yerna ḍehren-asen ibudiden di tama-nsen tayeffust. Qerben, qerben, walan daɣen lkuri deg yidis-nsen azelmaḍ. Ziɣemma uɣalen ar taddart n Grishkino seg wansi ruḥen. Lḥan annect-agi akk baṭel. Yebda ad d-iɣli ṭṭlam. Ceɛlent teftilin deg yixxamen. Kecmen ar taddart, ḥebsen s axxam n yiwen umeddakel n Vasili. Yeffeɣ Nikita si tkeṛṛust, yesṭebṭeb ar tewwurt. Wakka, d Nikita Andreitch akked Vasili Brekunov si taddart n Kresti. Ttxil-k, ɛemmed-aneɣ ad nekcem. Amɣar aɣezfan i yesɛan ačamar acebḥan, yeldi-d tawwurt, yenna-yas: "Amek i tettiliḍ ay Andreitch? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, aql-aɣ di yir liḥala. Iɛreq-aneɣ ubrid mertayen ay aḥbib-iw. Neṭṭef abrid i yettawin ar taddart n Guvyachkina, lameɛna newweḍ ar dagi. Umbeɛd neɛreḍ ad nruḥ syagi, yerra-yaneɣ-d uɛewdiw almi d da. Ayhuh! Ur tesɛim ara zzher. Lameɛna mačči d ayen yessewhamen. Tameddit-agi yeqwa udfel, yerna yekkat s uzayaḍ. Ad tensem iḍ-agi. Kecmet, kecmet." Vasili yerra-yas: "Awah! Lukan ur yettraǧu ara yiwen ccɣel, ad nens mebla ccek. Lameɛna sɛiɣ ttiɛad akked yiwen." "Aw! Ihi ad tuɣaleḍ ar berra di liḥala icban tagi? Tedrewceḍ neɣ? Yerna ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeɣli ṭṭlam. Semmeḥ-iyi, lameɛna ur nezmir ara ad nens iḍ-agi. Lemzeyya-ik d tameqqrant. Ihi kecmet xersum ad teswem latay." "Ih, waqila d ṛṛay lɛali. Inaɣ a Nikita. Nekkini qebleɣ, aql-iyi ad ttergigiɣ seg usemmiḍ." Ihi, Vasili yekcem s axxam n umɣar-nni. Ma d Nikita, idurri aɛewdiw-nsen di lmexzen, iqqen-it dinna. Lmexzen yeččur d iɣersiwen. Mi d-yekcem, sqaqayent tyuzaḍ, sebɛen izamaren, yesseglaf yiwen uqjun. Vasili ihedder yid-sen. Yenna-yasent i tyuzaḍ: "Ur ttagademt ara, ur kent-tetteɣ ara." Yenna-yasen i yizamaren: "Ur tqelliqet ara, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ffɣeɣ." Yenna-yas i uqjun s uqeṣṣer: "Susem ay amessas, nekkini mačči d amakar." Umbeɛd yekcem s axxam ula d netta. Vasili yeqqim ɣef ukersi tama ṭṭabla, tameṭṭut n umɣar-nni tefka-yas latay. "Ax ad tesweḍ. Tanemmirt." Nikita yekcem s axxam. Tameṭṭut n umɣar-nni tenna-yas: "Aw! Aqadum-ik yeččur d adfel. Ama d lecfar-ik, ama d timi-k, ama d tamart-ik." Nikita yekkes abernus-is akked iqfazen-is, iɛelleq-iten tama n tkuzint i wakken ad yefsi udfel i ineṭḍen fell-asen. Amɣar-nni yefka-yas lkas n ccrab i Nikita. Qal ad t-yeddem, yuɣal yugi-t. Imuqel ar Vasili, imekta-d ayen akk n diri i yexdem tikkal iɛeddan i yeswa ccrab. Yerna imekta-d mmi-s. Iḍmen-it ad s-yaɣ aɛewdiw tafsut i d-ileḥḥun. Ihi, yenna-yas i umɣar-nni: "Fiḥel, fiḥel, ur tesseɣ ara ccrab ass-agi. Ad k-ibarek Ṛebbi." Umbeɛd, yeqqim ɣef ukersi tama n ṭṭaq. Amɣar-nni iseqsa-t: "Ayɣer a wlidi?" "Ur bɣiɣ ara ad iniɣ." Vasili yenna-yas i umɣar: "Anef-as, yenna-yak ur yebɣi ara, ihi ur yebɣi ara. Ur ttḥewwis ara ad tfehmeḍ." Yerbeḥ. Ihi Vasili yeḥka-yasen ayen sɛeddan ass-nni. Umbeɛd icawer amɣar-nni: "Ttxil-k, ini-yi-d amek ara xedmeɣ i wakken ur yi-yettɛerq ara ubrid tikkelt-agi. Seg ṣṣbeḥ nettɛaraḍ ad nruḥ ar taddart n Guvyatchkina." Amɣar-nni yerra-yas: "Muqel, ilaq ad teṭṭfeḍ abrid qbala alma tiwḍeḍ s abudid-nni ameqqran. Syina dewwer ar tama-k tayeffust. Kemmel qbala alma tkecmeḍ ar lɣaba. Umbeɛd, mi teffɣeḍ si lɣaba, ad d-tafeḍ iman-ik di taddart n Guvyatchkina. Ishel maḍi, ula d llufan ur s-ittɛerq ara ubrid." Tamɣart-nni tenṭeq fell-as, tenna-yas: "Akken ttwaliɣ, ifit ad tensem ɣur-neɣ iḍ-agi, anawlu ad truḥem deg yiḍ-agi i ṭṭlam. Ma tebɣam, ad wen-d-heggiɣ usu." Argaz-is yenna-yas: "Ih, tesɛa lḥeqq. Ttwajabeɣ a wen-yeḍru wayen n diri lukan ad tuɣalem ad teffɣem. Nsat iḍ-agi, ruḥet azekka ṣṣbeḥ. S usḥissef ur zmireɣ ara ad nseɣ iḍ-agi. Sɛiɣ yiwet temsalt ilaq ad tt-fruɣ ass-agi. Wamag ad qqimeɣ yid-wen s lferḥ. Ilaq ad aɣeɣ taferka. Rxiset maḍi. Lukan ur ttawḍeɣ ara dinna ass-agi, yezmer lḥal ad yi-teffeɣ afus. Ugadeɣ ad tt-yaɣ wayeḍ ma yella ur ruḥeɣ ara ass-agi." Iḍewwer ar Nikita, isteqsa-t: "Ihi ad nruḥ tura neɣ ala?" Nikita yerra-yas: "Awi-d kan ur aɣ-yettɛerq ara ubrid." Nikita yexṣer wudem-is, xaṭer yebɣa mliḥ ad isew ccrab, lameɛna yeṭṭef iman-is. Tella kan yiwet lḥaǧa ara s-yekksen lebɣi-agi: ciṭ n latay. D acu kan, werɛad ur s-fkin afenǧal. Icihwa mliḥ afenǧal n latay. Vasili yenna-yas: "Kkes aɣbel seg wul-ik a Nikita. Ilaq kan ad naweḍ s abudid-nni. Umbeɛd ulac d acu ara ɣ-yaɣen." "Akken i k-yehwa a Mass Vasili. Ihi fket-as latay ad isew. Umbeɛd ad nruḥ." Tamɣart-nni tesmar-as afenǧal n latay, isgurgur-it s tuffɣa leɛqel i wakken ad iseḥmu iman-is. Uqbel ad ruḥen, Vasili akked umɣar qeṣṣren ɣef yiwet temsalt. Amɣar-nni yenna-yas: "Lyamat-agi, ilemẓiyen ɛeddan tilas, ttxemmimen kan ɣef iman-nsen." Vasili yerra-yas: "Wellah ma tḍelmeḍ, fkiɣ-ak lḥeqq." Amɣar-nni ikemmel: "Tiwaculin ferqent am ibawen ɣef lluḥ. Tawacult ad tili teǧhed, yeɛmer wexxam d iɛeggalen. Umbeɛd, ma ad imɣuren igerdan, bɣan ad gaǧen. Ad gaǧen ar tuddar ibeɛden. Ad tefreq tasa d win tirew." Vasili yerra-yas: "Ih, d aḥaruq." Amɣar-nni iḥuss takurt di tyersi-is, marren-d imeṭṭawen seg wallen-is. Yenna-yas: "Ula d arraw-iw bɣan ad gaǧen. Sɛiɣ rebɛa n warrac, zewǧen i rebɛa. Zedɣen ɣur-neɣ akked tlawin-nsen d dderya-nsen. Nekkini nniɣ-asen, skud mazal-iyi ddreɣ, ur wen-ttɛemmideɣ ara ad truḥem. Yiwen seg warraw-iw, kul ass ttnaɣeɣ yid-s ɣef temsalt-agi. Netta yebɣa ad iffeɣ seg uxxam, nekkini ugiɣ-as." Vasili yerra-yas: "Ad yili Rebbi di lɛawen-ik. Ilemẓiyen n wass-a weɛren, ur ceffun ara i lxir, yerna ur ttqadaren ara lwaldin-nsen." Amɣar-nni yenna-yas: "Ih, d ṣṣeḥ." Vasili yenna-yas: "Ihi d lawan ad nruḥ. A wi yufan ad nesɛu yiwen ara ɣ-irafqen s abudid-nni ameqqran." Amɣar-nni yerra-yas: "Ih, ad s-iniɣ i mmi Petrucka ad ken-irafeq. A Petrucka, ttxil-k, mel-asen abrid i yirgazen-agi n lɛali." Petrucka yerra-yas: "Ih, mebla tajmilt. Ihi kenwi, ruḥet ad theggim aɛewdiw-nwen, nekkini ad swejdeɣ aɛewdiw-inu. Umbeɛd ad nemlil deg uzniq." Yerbeḥ. Lsan ibernyas-nsen, sin ɣur-s ffɣen ar berra. Qal ikkat mliḥ udfel, tura izad. Vasili ihedder deg wul-is, iqqar-as: "Ayhu! D tawaɣit! Ur cukkeɣ ara ad naweḍ. D acu kan, ccɣel d ccɣel. Terra-yi tmara ad ruḥeɣ. Ma yebɣa Yillu, ad naweḍ dinna bxir wa ɛla xir." Amɣar-nni Yettmuqul-iten seg umnar. Yetqelliq mliḥ fell-asen. Yettwajab ad sen-yeḍru wayen n diri. Ihedder deg wul-is, iqqar-as: "Ur ttqelliq ara iman-ik a wlidi. Ulac d acu ara ten-yaɣen. D timeɣwar kan i iheddren." Ma d Nikita, ur yebɣi ara ad yuɣal ar berra. D acu kan, d lwajeb-is ad yaɣ awal i umɛellem-is. Ihi, rekben di tkeṛwas-nsen, takeṛṛust n Petrucka tezwar ar zdat, takeṛṛust n Vasili akked Nikita teḍfer-iten ar zdeffir. Vasili, Nikita akked Petrucka ffɣen si taddart, ṭṭfen abrid i yettawin ar Goviatchkina. Petrucka ar zdat, Vasili akked Nikita ad t-tabaɛen zdeffir. Issaɣ-itt udfel. Aɛewdiw ay d-imir kan iman-is. Ɛeddan 10 ddqayeq, iwḍen s abudid-nni ameqqran. Nikita akked Vasili ḍewren s idis ayeffus. Petrucka iḍewwer-d i wakken ad yuɣal s axxam. Petrucka yenna-yasen lḥaǧa, lameɛna ur slin ara d acu sen-yenna, imi yettsuḍu mliḥ mliḥ waḍu. Msefraqen, Nikita akked Vasili kemmlen abrid-nsen ar taddart n Goviatchkina. Nikita iɣumm idmaren-is s iɣallen-is, yekna ar zdat i wakken ur t-id-yekkat ara usemmiḍ. Vasili iṭṭef imraren deg ifassen-is, yettnehhar takeṛṛust. Iwala lḥaǧa taberkant si mebɛid ar zdat. Ihedder deg wul-is, yenna-yas: "Ahat niweḍ-d ar lɣaba-nni f aydeg ɣ-d-yehder umɣar-nni." Qerrben ar lḥaǧa-nni, ziɣ mana d ṭṭejra tazurant. Vasili ihedder deg wul-is, iqqar-as: "Mačči d aɣbel, ur nettɛeṭṭil ara ad naweḍ ar lɣaba-nni." Ɛeddan 10 ddqayeq, ulac d acu d-ibanen. Vasili yenna-yas i Nikita: "Ssiɛqa, neffeɣ seg ubrid daɣenni." Nikita ur s-yerri ara awal. Yeffeɣ si tkeṛṛust, yebda yettnadi ɣef ubrid. Iḥewwes akk ddunit, ur iwala acemma, ḥaca adfel. Yuɣal ar tkeṛṛust, iddem imraren seg ifassen n Vasili, yenna-yas: "Ilaq ad nruḥ ar tama tayeffust." Vasili yerra-yas: "Yerbeḥ." Nikita yenna-yas i uɛudiw: "Ḥrec, ḥrec ay abaḥan." Ɛeddan 5 ddqayeq, ur zmiren ara ad ferẓen mliḥ ayen yellan zdat-sen, imi d-yeɣli ṭṭlam. Aɛewdiw ileḥḥu s leɛqel, s leɛqel kan, xaṭer remlen iḍarren-is deg udfel. Umbeɛd, kan akka, yeḥbes, yettsuɣu. Vasili yenna-yas: "Ew, d acu t-yessexlaɛen? Ṣubb kan ad twaliḍ d acu-t, ur friẓeɣ acemma." Nikita yers-d si tkeṛṛust, iqerreb s aɛewdiw-nni. Dɣa, igrareb 2 neɣ 3 lmitrat di lkaf amecṭuḥ. Ččuren iceṭṭiḍen-is d adfel. Yezwi iman-is, yenna-yas: "D ayagi i yi-ixuṣṣen." Vasili yettsuɣu nnig-is: "Nikita! Nikita! Ur k-yuɣ wara! Tjerḥeḍ iman-ik!" "Ala, ur ttɣuluf. Ulac d acu i yi-yuɣen. Aql-iyi-n." Yeɛreḍ ad yali tiɣilt-nni, lameɛna ur yezmir ara. Kul mi ara yeɛreḍ ad yali, yetticcig. Di taggara, yenna-yas i Vasili: "Ulamek ad aliɣ syagi. Ilaq ad afeɣ abrid irekden cwiya, ur nsawen ara mliḥ." Nikita yelḥa, ibɛed ɣef Vasili, almi iɣab di tagut. Vasili yefqeɛ. Yebda yettɛeggiḍ: "Nikita! A Nikita! Anda akka telliḍ?" Nikita yelḥa ciṭuḥ ciṭuḥ, dɣa yufa ansa ara yali. Yettmurud s lemḥadra almi yewweḍ uksawen. Umbeɛd yettmuqul akka d wakka, ur iwala la takeṛṛust la aɛawdiw. Ḥaca adfel akked tagut i s-d-idewren. Deg yiwet n lǧiha, yesla i leɛyaḍ. Iqerreb ar dinna almi iwala lexyal. Iqerreb, iqerreb, ziɣ mana lexyal-nni d aɛawdiw-nsen. Nikita ithedden, yerra-d nnehda. Yelḥa ar tkeṛṛust, Yenna-yas i Vasili: "Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Ur k-itteffeɣ ara leɛqel." Vasili izɛef fell-as, yenna-yas: "Tessefqɛeḍ-iyi a wlidi. Qrib tedɛeḍ. Tura ilaq ad nuɣal ar taddart n Grickino." Nikita yerra-yas: "D ṛṛay lɛali. D acu kan, ur ẓriɣ ara d acu n ubrid ad neṭṭef. Yerna, lukan ad teɣli tkeṛṛust-nneɣ si lkaf, d lmuḥal ad tt-id-nsellek." Vasili yenna-yas: "Ih, d ṣṣeḥ. Lameɛna ur nezmir ara ad neqqim kan dagi." Nikita yerra-yas: "D taluft." Yekkes les bottes-ines, ihuzz-iten i wakken ad yekkes adfel ikecmen ar daxel. Umbeɛd yuɣal yelsa-ten. Sin ɣur-s, yeddem imraren, ijbed-iten i wakken ad yelḥu uɛewdiw. Ḍewren s idis ayeffus i wakken ad beɛden si lkaf-nni. Kemmlen azal n 100 lmitrat ar zdat, umbeɛd aɛewdiw yuɣal yeḥbes daɣen. Ufan lkaf nniḍen. Vasili yenṭeq ar Nikita, iseqsa-t: "Ihi, d acu ara nexdem tura?" Nikita yerra-yas: "Yeččur umkan-agi d lkifan. Ilaq ad nuɣal ar deffir seg wansi d-nekka." Yerkeb di tkeṛṛust, ḍewren, kemmlen amecwar, dɣa ufan daɣen lkaf nniḍen. Vasili yenna-yas: "D tawaɣit, akken nexdem mačči akken. S anda nruḥ ad d-nmager lkaf. Ilaq ad s-d-naf ixef-is i taluft-agi." Nikita ixemmem, tallit akka tusa-yas-d tikti. Yenna-yas: "Ufiɣ tifrat-is." Yeffeɣ si tkeṛṛust, yeṭṭef aɛewdiw si ṣṣrima, ileḥḥu zdat-sen, yesferfud s iḍarren-is. Lḥan akkagi kra ddqayeq. Dɣa, Nikita iger asurif ar zdat, d acu kan ulac lqaɛ. Yeɣli ar lkaf, yegla s uɛewdiw-nni. Aɛewdiw-nni, iḍarren-is n zdat atnan ukessar, iḍarren-is n zdeffir mazal-iten uksawen. Nikita yettɛeggiḍ ar Vasili, yenna-yas: "Ffeɣ si tkeṛṛust, ɛiwen-it ad ijbed iman-is si lkaf." Nikita yenna-yas i uɛewdiw: "Ḥers iman-ik ay abaḥan, sali iman-ik ciṭuḥ ad tmenɛeḍ." Vasili ijebbed aɛewdiw uksawen, Nikita idemmer-it s wadda. Lameɛna yegguma ad iḥerrek. Yeḥṣel. Aɛewdiw yettenfis s tuffɣa leɛqel si aɛeggu. Ula d Vasili yeɛya. Yuɣal ar tkeṛṛust, yeqqim, yenna-yas i Nikita: "Fecleɣ. Eǧǧ-iyi ad steɛfuɣ dqiqa." Nikita yerra-yas: "Maɛlic, ur neɣṣib ara." Ihi steɛfan cwiya. Tikwal, aḍu iḥebbes ciṭuḥ, d acu kan, kul mi ara yeḥbes, yettuɣal-d kter. Dɣa, akken kan iṣubb Vasili si tkeṛṛust, iwet-itt uqebli, dɣa tecceḍ ar ddaw n lkaf, tzuɣer yid-s aɛewdiw. Nikita iṣubb ukessar, ifetti amrar icudden aɛewdiw ar tkeṛṛust. Vasili iseqsa-t: "Acumi? Ayɣer akka tfettiḍ amrar?" "Ihi d acu ara xedmeɣ nniḍen? Nekkini fecleɣ, aɛewdiw yefcel. Ihi ur tebɣiḍ ara ad t-nessufeɣ si lkaf?" "Ulamek a Mass Vasili. Ulayɣer ad nessefcel aɛewdiw baṭel." Nikita yewha s uḍaḍ s aɛewdiw-nni, yenna-yas i Vasili: "Muqel kan iqejjiren-is, atnan ad ttergigin si aɛeggu. Ilaq ad neqqim dagi iḍ-agi. Ulac tifrat tayeḍ. D ayagi kan i ɣ-d-iqqimen." Vasili yewhem, yenna-yas: "Ad neqqim dagi, ad nemmet seg usemmiḍ." Nikita yerra-yas: "D acu ara k-iniɣ? Ur tteffreɣ ara fell-ak. Yezmer lḥal." Vasili iṣubb ukessar, yekcem ar daxel n tkeṛṛust. Ur iḥulfa ara s usemmiḍ imi yelsa sin ibernyas. D acu kan, yettciriw uksum-is mi d-immekta belli ad yesɛeddi iḍ-nni dinna. I wakken ad s-ikkes uqelleq, issufeɣ agarru akked ẓalamiṭ, isṭerḍeq taxlalt i wakken ad icɛel agarru. D acu kan, mkul mi ara yeɛreḍ ad icɛel taxlalt, ur yezmir ara imi ttergigin ifassen-is. Ma yecɛel taxlalt, aḍu ad tt-issexsi uqbel ad tt-issiweḍ s agarru-ines. Di taggara, icɛel agarru, yebda yettkeyyif. Yejbed jebda snat neɣ tlata tikkal kan, dɣa yewwi-yas-t waḍu. Ma d Nikita, mazal-it ifetti amrar i uɛewdiw-nni di berra. A s-ihedder s wawal aẓidan, yeqqar-as: "Qqim kan dqiqa ay aggur, tamecwart kan ad k-serrḥeɣ, umbeɛd ad k-fkeɣ ad teččeḍ asaɣur, ad k-d-yuɣal lǧehd." Lameɛna, aɛewdiw-nni yegguma ad yečč. Yettergigi xaṭer yeṭṭef-it uqelleq. Ma d Vasili, teṭṭef-it tugdi, lameɛna yettṣebbir iman-is, yeqqar-as: "Waḥeq ayen yuran. Ḥaca ayen iketben ara yeḍrun. Ma yella yekteb ad neqqim dagi, d ayen i d-yekkan nnig yiɣil-nneɣ." Vasili yekkes tafunart idewren i uɛelqiq-is, icudd-itt ar ssqef n tkeṛṛust, ad t-itthuzzu waḍu. Yenna-yas: "Lukan ad iɛeddi walbeɛḍ, ad iwali tafunart-agi, ahat ad ɣ-d-isellek." Idewwer ar Nikita, yenna-yas: "Lukan d lebɣi, ad neẓẓel i sin daxel n tkeṛṛust. D acu kan, ulac littseɛ." Nikita yerra-yas: "Maɛlic, ad afeɣ i yiman-iw amkan anda nniḍen." Nikita iɣaz axmuj deffir n tkeṛṛust, iɣumm-it s usaɣur. Sin ɣer-s, ikkes tabarda i uɛewdiw, yeẓẓel deg uxmuj-nni, iɣumm iman-is s tbarda i wakken ur t-ikkat ara waḍu. Ma d Vasili, yeẓẓel daxel n tkeṛṛust. Yeɛreḍ ad yeṭṭes. Iḍ-nni, Vasili iruḥ-as naddam. Ṭul n yiḍ yettḥebbir. Yerra leḥsab-is i yiwet lḥaǧa kan, iṣurdiyen. Ṭul leɛmer-is, yiwet temsalt i t-icuɣben, amek ad d-iṣewwer idrimen. Di ddunit-is, d idrimen kan i t-issefraḥen. Ur yecliɛ ara yakk seg wayen nniḍen. D iṣurdiyen kan i yerra di lbal-is. Vasili ur yesɛi ara leqnaɛa. Ma yella iṣewwer-d 1000 trublin, yebɣa amelyun. Ma yella iṣewwer-d amelyun, yebɣa amelyar. Idrimen zgan gar wallen-is. Yerna, Vasili yettzuxxu s yiman-is imi yella d amerkanti. Yeḥseb iman-is d argaz u nnefs. Ma d igellilen, yettaḥqar-iten. Yeḥseb-iten ur swin ara. Iḍ-nni, iɛawed leḥsab i temsal akk i yeɛnan lbiɛ u ccra-ines. Yettxemmim ɣef tixtin n tferka di taddart n Govyatchkina. Ad d-yawi deg-s lfayda tameqqrant. Deg yiwet tikkelt, ad d-iṣewwer xersum 10000 trublin. Azal-is n ṣṣeḥ, 20000 trublin. Netta ad tt-id-yaɣ s 10000 trublin kan. Ittusemma d nnefs n ssuma-ines. Vasili ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Ad twehmeḍ amek i ɣ-yeɛreq ubrid tlata tikkal. Waqila immut zzher-iw ass-agi. Ad s-tiniḍ ass-agi ṣebḥeɣ-d ɣef uwtul. Lukan mačči d axeṣṣar-agi deg way lliɣ, aql-iyi uɣeɣ yakan taferka-nni. Tura, mačči d taferka i yi-icuɣben. Di liḥala deg way lliɣ tura, lukan kan ad ɣ-d-yefk Yillu win ara ɣ-isellken si tesraft-agi anda neɣli." Vasili issufeɣ aqerruy-is si tkeṛṛust, laḥeslam-s di berra. Siwa ṣṣut n uqebli ara yettṣeffiren, adfel ara yekkaten, akked tfunart ay yetthuzzun waḍu. Vasili ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Lukan ẓriɣ ad ṭṭseɣ di berra, aql-iyi qqimeɣ deg uxxam n umɣar-nni. Yeɛwej ṛṛay-iw. Xedmeɣ ḥaca ticmatin. Maɛlic, maɛlic, ur semɣar ara taluft. Azekka ṣṣbeḥ, ma yebɣa Yillu, ad yeḥbes udfel, umbeɛd ad nessufeɣ iman-nneɣ seg uxmuj-agi. Ad nruḥ qbala ar taddart n Govyatchkina. Ad awḍeɣ s axxam n bab n tferka-nni uqbel ad awḍen wiyaḍ. Yerna, di tagnawt yecban tagi, irgazen wiyaḍ i yebɣan ad aɣen taferka-nni, ur cukkeɣ ara ad ffɣen seg yexxamen-nsen. Tḥeqqeɣ belli qqimen akk deg yexxamen-nsen. Ihi ulayɣer ad tqellqeɣ iman-iw mebla sebba. Iḥeqqa, ih, yella daɣen yiwen di taddart-iw, yenna-yi-d azekka ad yi-d-yerr idrimen i s-ttalaseɣ. Ihi ilaq ad ɛejleɣ ad uɣaleɣ s axxam mi ara kfuɣ ccɣel-iw di Govyatchkina. Zenzeɣ-as taɣawsa s usebru. Lameɛna, ur nemsefham ara ɣef ssuma. Ilaq ad iliɣ dinna i wakken ad nemsewwaq ɣef ssuma i yi-iɛeǧben. Ur ttamneɣ ara tameṭṭut-iw ad tefru tamsalt-agi ma yella ulac-iyi. D tungift, am tlawin akk tiyaḍ. Akken daɣen, d nekkini i s-yefkan kullec. Uqbel ad tt-aɣeɣ, tella d taẓawalit. Baba-s ur yeksib acemma. Nekkini, kesbeɣ taḥanut, snat ttbernat, tlata ixxamen, yiwen zedɣ-it, sin wiyaḍ ssekraɣ-ten. Kesbeɣ tabarakt, lkuri, lmexzen, luzin, ar taggara. Ulac win i yi-yifen di taddart-iw. Kkiɣ-d nnig-sen akken ma llan. Ihi tameṭṭut-iw ilaq ad tessuden iḍarren-iw imi tt-id-sellkeɣ si tgellelt. Vasili yesṭerf s yiman-is mi ara d-yettmekti ayen akk i yekseb. Yettkemmil, yeqqar-as deg wul-is: "Teẓriḍ ayɣer nekkini d amerkanti? Xaṭer nekkini ḥerceɣ mliḥ di lbiɛ u ccra, yerna xeddmeɣ mebla aḥbas. Mačči am wiyaḍ. Deg wussan icban wigi, ttɣimin deg yexxamen-nsen, ma d nekkini, xas issaɣ-itt udfel, ttruḥuɣ ɣer lecɣal-iw. Ulac asteɛfu. Medden zgan qqaren-iyi: 'A Vasili, bezzaf i tettxemmimeḍ ɣef yidrimen.' Lameɛna, ur sen-ttakeɣ ara awal. D tismin kan i yi-yusmen. Smenyifeɣ ad ṭṭseɣ daxel n tkeṛṛust di tlemmast n Tezwawaṭ, anawnu ad yi-truḥ ssuma am tagi. Medden ttxemmimen i yiman-nsen: 'Allah ibarek, Vasili iɣar ɣer-s idrimen. Yesɛa zzheṛ.' Mačči d zzheṛ ay aɛeggun, d tiḥerci. D tiḥerci akked leɛtab i yi-ssawḍen ar liser. Akken ttwaliɣ, xeddem kan s leɛtab, umbeɛd Yillu ad k-d-ifk kullec." Simi yettxemmim ɣef idrimen, simi ittekkes-as uqellaq, yerna yettnecraḥ wul-is. Vasili yessaram yiwwas ad yuɣal d bu melyan. Aḍu yetthuzzu takeṛṛust, yessekcam adfel ar daxel. Vasili imuqel ar berra, yenna-yas: "Yeǧhed waḍu iḍ-agi. Ad twehmeḍ, ad tcakkeḍ, neɣ ad k-d-tuqeɛ lmeɛna." Ihedder deg wul-is, yenna-yas: "Annect-agi akk, ssebba-s d Nikita. D netta i ɣ-iskecmen di tesraft-agi deg wayeg nella. Lukan d nekkini i inehṛen takeṛṛust, aql-aɣ nuɣal ar taddart n Grickino. Netta d aɛeggun, d aẓawali xaṭer d ungif, yerna d ameɛdazu. Illu yettak lxir i wigad i t-yuklalen. Ma d netta, ur yuklal frak. D aɣyul i d-ifka Ṛebbi deg-s." Icɛel agarru, yejbed snat neɣ tlata tikkal uqbel ad t-issexsi waḍu. Qal iẓẓel ɣef uberḍi, yuɣal yeqqim-d s iɣimi. Ay yettxemmim, ay yettxemmim, ay yettxemmim, almi t-tiwi tnafa. Tallit akka, yuki-d s tuffɣa leɛqel. Yekkat wul-is. Imuqel ar berra, yufa d tafat. Ihedder weḥd-s weḥd-s kan, yenna-yas: "Ahat ur yettɛeṭṭil ara ad yali wass." Lameɛna, imuqel s igenni, iwala d aggur kan i yettfeǧǧiǧen. Imuqel ar Nikita, mazal-it deg uxmuj-nni n tama n tkeṛṛust. Iɣumm s udfel. Vasili ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Ccah deg-s. Ifellaḥen uklalen ad ṭṭsen di berra, am netta am uɛewdiw." Yuɣal yekcem ar daxel n tkeṛṛust, yenna-yas: "D acu yewwin ad d-awiɣ aɛeggun-agi yid-i? Iḥeqqa, ih, d ddeɛwessu n tmeṭṭut-iw." Iẓẓel ar lqaɛ, yettkemmil: "Ma yella ur ḍlimeɣ ara, yiwet tikkelt ula d ɛemmi isɛedda iḍ di liḥala icban tagi. Ur yemmut ara. Ulac d acu t-yuɣen. Iḥeqqa, yella daɣen Sébastien. Lameɛna netta yemmut. Azekka-nni ṣṣbeḥ, ufan-t yeqqur seg usemmiḍ." Yettcerriw uksum-is ma d-ittmekti ameddakel-is i yemmuten di liḥala am tagi-ines. Izeyyer abernus-ines i wakken ad iseḥmu iman-is. Yeqqen allen-is, yeɛreḍ ad isɛeddi tanafa. Yeɛreḍ almi dayen. Lameɛna ur yezmir ara. Ihi yuɣal daɣen yettxemmim ɣef idrimen, ɣef wayla, ɣef lbiɛ u ccra. Iɛawed leḥsab i yidrimen i yettalas i medden akked idrimen i s-ttalasen medden. Umbeɛd, yefreḥ s wayen akk i yekseb. Yeqqar-as: "Ayyuz ay uḥric! Steɛṛfeɣ s yiman-iw. Lukan akk medden am nekkini, ad kfun akk iɣeblan di ddunit. Medden akk ad ilin d imerkantiyen." D acu kan, akken yebɣu yettxemmim, yewḥec. Yugad lḥaǧa, lameɛna ur yeẓri ara d acu-tt. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "D acu daɣen? D acu k-yuɣen? Ulac d acu ara tagadeḍ. Azekka ṣṣbeḥ ad frunt akk." Lameɛna, ur s-ikkis ara lweḥc. Yettxemmim, yettxemmim, almi tt-id-yufa. Yenna-yas: "Ih, tura ẓriɣ d acu i yi-iceɣben. Tqelliqeɣ, xaṭer lukan ur lliɣ ara dagi, aql-i ṭṭseɣ deg usu yeḥman. Maɛlic a Vasili, ur tenger ara ddunit. Akken kan ad tekfuḍ lecɣal-ik, ad tuɣaleḍ s axxam-ik ad testeɛfuḍ." Qal iẓẓel ɣef uberḍi ayeffus, yuɣal ineqlab ɣef uberḍi azelmaḍ. Umbeɛd, yuɣal daɣen s aberḍi ayeffus. Ṭul n yiḍ itetti, itetti, lameɛna tegguma ad t-tawi tnafa. Di taggara, yeḥbes. Ur yettḥerrik ara yakk. Yenna-yas: "Akkagi ara yi-tawi tnafa." Iẓẓel 5 ddqayeq, umbeɛd bdan ad t-ttaqraḥen iḍarren-is. Lameɛna, kul mi ara s-d-tas tikti n wusu yeḥman, yettazaf. Yeqqar-as: "Irgazen imeqqranen am nekkini ur uklalen ara ad ṭṭsen di liḥala icban tagi. D acu k-xedmeɣ ay Illu bac akken ad tesɛeddiḍ fell-i lbaṭel am wagi?" Ma d Nikita, ṭul n yiḍ ur iḥerrik ara. Yiwet tikkelt, Vasili isuffeɣ aqerru-s ar berra, isawel-as snat neɣ tlata tikkal, lameɛna ur s-d-yerri ara awal. Wissen ma d lmut i yemmut neɣ d taguni i yeṭṭes. Vasili yekker ahat 20 tikkal i wakken ad issefqed ar berra. Icba-yas-d Rebbi d awezɣi ad yekfu iḍ-agi. Sin ɣur-s, Vasili iseqsa iman-is, wissen ma yella ur yettɛeṭṭil ara ad d-yali wass. I lukan ad muqleɣ ssaɛa-inu? Awah! Ur bɣiɣ ara ad ldiɣ abernus. Ad mmteɣ seg usemmiḍ. Ihi waqila ad rǧuɣ kan. Deg wul-is, Vasili yeẓra belli almi d tura i yenṣef yiḍ. Vasili teṭṭef-it lxelɛa. Deg yiwet tama, yebɣa ad iskiddeb i yiman-is. Yebɣa ad s-yini: "Ur ttagad, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yecreq iṭij." Di tama tayeḍ, yeẓra belli d lekdeb. Di taggara, ur yezmir ara ad yeṭṭef iman-is. Yeldi tajerrart n ubernus-is, isuffeɣ ssaɛa si lǧib-is, imuqel-itt, lameɛna ur yezmir ad iwali acemma, imi d ṭṭlam. Icɛel taxellalt, iqerreb-itt ar ssaɛa-ines, yewhem. Ur yumin ara allen-is. Almi d imir-nni i d 1:10 deg yiḍ. Yenna-yas: "Ay axeṣṣar-iw! Acḥal i mazal? Tɣaḍ-iyi terwiḥt-iw." Yeɣleq tajerrart n ubernus-is, iẓẓel ar lqaɛa, iseqsa iman-is: "Amek ara m-xedmeɣ a tarwiḥt? Amek ara xedmeɣ i wakken ad ṣebreɣ alamma d ṣṣbeḥ?" Dɣa, yesla i yiwen n ṣṣut i d-ikkan si mebɛid. Iseqsa iman-is: "A tawaɣit-iw! Ma yella ur yettkellixen ara imeẓẓuɣen-iw, sliɣ i uskeɛwiw n wuccen. Yerna iban ur ibeɛɛed ara aṭas." Ula d aɛewdiw teṭṭef-it tugdi mi yesla i wannect-agi. Vasili yettɛerriḍ ad isedhu iman-is s ttxemmam ɣef idrimen, lameɛna ur s-tekkis ara lxelɛa. Allaɣ-is yezga idewwer ɣef yiwen n usteqsi kan: "Ayɣer ur nsiɣ ara s axxam n umɣar-nni di taddart n Grickino?" Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Af akken i qqaren medden, ma yella teswiḍ ccrab, ishel bac akken ad temmteḍ seg usemmiḍ. Nekkini, swiɣ ccrab ass-agi." Vasili teṭṭef-it tergigit, d acu kan ur yeẓri ara acuɣer. D asemmiḍ neɣ d tugdi? Ur yezmir ara yakk ad yeqqim deg yiwen umkan. Iḥuss belli ilaq ad ibedd. Iḥuss belli ilaq ad yexdem lḥaǧa. D acu kan, ur yeẓri ara d acu-tt. Isuffeɣ-d agarru akked ẓẓalamiṭ tikkelt tis tlata. Mazal-as ḥaca tlata txellal n ẓẓalamiṭ. Yeɛreḍ ad tent-icɛel, rrẓent i tlata. Irgem-itent, yenna-yasent: "Ad kent-id-tas teqriḥt!" Iḍegger-itent ar berra. Izɛef, yenna-yas: "Ayɣer akka nettraǧu dagi alamma nemmet?" Dɣa, kan akka, teḍher-as-d tikti. Iseqsa iman-is: Ayɣer ur tterkabeɣ ara kan weḥd-i ɣef uɛewdiw? Lukan d nekkini kan ara yawi, ur nettegririb ara. Dɣa, immekta-d Nikita. Yenna-yas, lukan ad immet, maɛlic. Tarwiḥt-is ur teswi ara. D acu i yelhan di tudert-is? Iqiḥ. Netta d ameɣbun. Ma d nekkini, tudert-iw tesɛa azal. Ma yiwi-d lḥal ad immet yiwen seg-neɣ, ad immet kan netta ay axir. Yegzem-itt di ṛṛay. Yeffeɣ ɣer berra, yerkeb ɣef uɛewdiw, iɛedda d tama n Nikita. Yenna-yas, semḥes-iyi-d ay aɛeggun. Annect-agi akk i yeḍran ass-agi, d keččini i d ssebba. Lukan ilaq ad immet yiwen seg-neɣ, axir ad temmteḍ keččini. Ǧǧiɣ-k di lehna. Segmi i yekcem axmuj-nni, Nikita ur iḥerrek ara akk. Nikita iɛedda fell-as aṭas n lḥif di tudert-is. D aṣebbar. Iwlef lmeḥna, am netta am ifellaḥen. Yewseɛ lxaṭer-is. Lukan i t-yeḥtem lḥal, yezmer ad iẓẓal umayen neɣ 3 yyam akkagi mebla acetki. Mi s-isawel Vasili, ur yebɣi ara ad s-d-yerr awal, xaṭer iqqur seg usemmiḍ, yerna yefcel. Qujren iḍarren-is. S leɛqel, s leɛqel, yebda yesseqsay iman-is ma yella ad immet iḍ-agi neɣ ala. Lameɛna, ur t-teṭṭif ara lxelɛa. Ur yugad ara lmut. Ṭul leɛmer-is, yeṛwa lmizirya. Tudert-is akk ixeddem d aqeddac. Lyamat-agi, yeṭṭef-it ɛeggu. Akken daɣen, yettkal ɣef Ṛebbi. D netta i t-ixelqen. Ihi, yeẓra asmi ara yemmet, ad yuɣal ɣur-s. Illu mačči am Vasili. Ṛebbi ur iḥekkem ara s lbaṭel. Yenna-yas deg wul-is, ma yella yekteb ad mmteɣ iḍ-agi, yekka-d nnig iɣil-iw. Dɣa, iseqsa iman-is, d acu ara yemḥun ddnub-iw? Xedmeɣ aṭas n ddnub di tudert-iw. Ḍeggreɣ aṭas n yidrimen s tissit n ccrab. Mačči d yiwet tikkelt, mačči d snat i xedɛeɣ tameṭṭut-iw. Yerna zgiɣ ttɛeggiḍeɣ fell-as, reggmeɣ-tt. Akken daɣen, ur ttruḥuɣ ara ɣer teglizt, ur ttuẓumeɣ ara, ur ttẓallaɣ ara. Lameɛna, d Illu i yi-ixelqen akkagi. Wissen anda d-ggriɣ asmi ara mmteɣ. Nikita immekta-d lweqt-nni i sɛeddan deg uxxam n umɣar-nni. Yenna-yas, mačči s lebɣi-w i d-ufiɣ iman-iw di yir liḥala-agi. Lameɛna wicqa, mreḥba s wayen i d-yefka Ṛebbi. Nekkni nettḥebbir, netta iṭebbir. Dɣa, tiwi-t tnafa. D Vasili i t-id-isakin mi yerkeb aɛewdiw. Iwala-t ittebɛed fell-as almi yekcem di tagut. Nikita tqerreḥ-it mliḥ ṣṣura-ines seg usemmiḍ. Lameɛna iṣebber iman-is, yenna-yas, ay Illu, imi telliḍ yid-i, ulac d acu ara agadeɣ. Akken yebɣu yili lḥal, telliḍ s idis-iw. Nikita ibedd, yekcem ar daxel n tkeṛṛust. Lameɛna, ur s-ikkis ara usemmiḍ. Ilaq-al yettergigi seg usemmiḍ, dɣa, kan akka, teḥbes tergigit. Wissen ma tiwi-t tnafa neɣ yemmut. Lameɛna, akken yebɣu yili lḥal, Nikita yeqbel liḥala-is. Ma yella iḥettem-it lḥal, yewjed ad immet. Vasili atan yettnehhar aɛewdiw. Yettnadi ɣef taddart neɣ lɣaba. Iderɣel imi aḍu ad d-yettawi adfel s allen-is. S anda yettmuqul, yettwali kan acebḥan. Lameɛna yettkemmil ar zdat. Aɛewdiw ileḥḥu bessif. Kemmlen akkagi 5 dqayeq. Dɣa, kan akka, teḍher-asen tɣawsa zdat-sen. Yenna-yas, tanemmirt ay Illu. Waqila d axxam. Ufiɣ taddart n Grishkino. Lameɛna, simi yettqerrib ar ɣur-s, simi yettban belli mačči d axxam. Ziɣemma d tafa n yisɣaren kan. Ikemmel ar zdat, almi d-yufa taɣawsa nniḍen. Yenna-yas: "Tikkelt-agi d taddart mebla ccek. Tḥeqqeɣ belli d axxam." Iqerreb ar ɣur-s, lameɛna d tafa n yisɣaren daɣen. Aḍu yekkat afriwen n yisɣaren-nni, ixeddem zzhir. Imuqel ar lqaɛa, iwala lǧerrat n uɛawdiw. Yenna-yas: "Lǧerrat-agi, tḥeqqeɣ n uɛawdiw-inu. Waqila aql-i ad dewwreɣ kan deg yiwen umkan." Vasili teṭṭef-it tugdi. Yenna-yas: "Yewweḍ-d lajel-iw." Ikemmel abrid-is ar zdat. Iruḥ deg-sent. Tikwal ittwali leḥwayeǧ ur nelli ara dinna. Tikwal isell i weqjun yesseglaf, xas ulac. Yenna-yas: "Waqila bdiɣ ashetrifeɣ. Yettferfir leɛqel-iw." Dɣa, aɛawdiw teṭṭef-it lxelɛa, yettsuɣu. Aɛawdiw isenṭeḍ-as lxelɛa i Vasili. Vasili yenna-yas: "S ttawil, s ttawil! Sers iman-ik! Axzu cciṭan!" Aɛawdiw isers iman-is, yethedden. Ma d Vasili, ur s-tekkis ara lxelɛa. Ihedder i yiman-is, yenna-yas: "Rked leɛqel-ik a Vasili. Ur k-itteffeɣ ara leɛqel." Lameɛna, akken yebɣu yexdem, ur yezmir ara ad ikkes lxelɛa seg wul-is. Yettergigi mliḥ si tugdi. Yettneffis s tuffɣa leɛqel. Ul-is a yekkat, aqadum-is yuɣal d awraɣ. Yetḥeqq ad yemmet. Ar ɣur-s, d lmuḥal ad isellek iman-is s yir liḥala-agi. Yejbed imraren n uɛawdiw i wakken ad yeɛjel. Akka cwiya, aɛawdiw-nni yeɣli ɣer lqaɛ, Vasili yeɣli ula d netta. Aɛawdiw yekker, yerwel. Yeǧǧa Vasili weḥd-s di tlemmast n udfel. Vasili ibedd, itbeɛ-it, yeɛreḍ ad t-iqḍeɛ. Lameɛna adfel yewweḍ-as ar tgucrar. Yuzzel azal n 20 isurifen, yefcel, yuɣal yeḥbes. Imuqel akka n wakka, ad s-tiniḍ yufa-d iman-is di tlemmast n lebḥer n udfel. Yenna-yas: "Ihi akkagi ara mmteɣ. Ad ǧǧeɣ tawacult-iw, taḥanut-iw, ttbernat-iw akked ixxamen-iw. Akkagi ara tekfu ddunit-iw. Ala, d lmuḥal ad mmteɣ ass-agi, d lmuḥal. Waqila d yir targit kan i ttarguɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-akiɣ si yir targit-agi." Yeɛreḍ ad isaki iman-is si yir targit-is, lameɛna yegguma. Mačči d yir targit i yella. Adfel-nni ikkaten, d adfel n ṣṣeḥ. Aḍu i d-ittsuḍun, d aḍu n ṣṣeḥ. Asemmiḍ i yettḥulfu, d asemmiḍ n ṣṣeḥ. Yufa-d iman-is d awḥid di tlemmast n lebḥer n udfel. D lmut i t-ittraǧun. Tura, mazal-as kan ad yerǧu lmut-is. Imuqel s igenni, yenna-yas: "Ay Illu, di leɛnayet-ik, sellek-iyi si lmut. Lukan ay d-tessukkseḍ, ṭul leɛmer-iw ad cfuɣ i lxir-ik." D acu kan, ulac wi s-isellen. D tasusmi kan. Ddin ur t-ittsellik ara si liḥala-agi. Dɣa, yenna-yas: "Ur k-itteffeɣ ara leɛqel a Vasili. Ur ttayes ara. Ilaq kan ad tḍefreḍ lǧerrat n uɛawdiw uqbel ad tent-iɣumm udfel. Yerna, ilaq ad ḥadreɣ mliḥ iman-iw. Ur ilaq ara ad azzleɣ. Iwulem ad lḥuɣ s lemḥadra kan i wakken ur d-ttafeɣ ara iman-iw deg walbeɛḍ ixemjan. Ilaq ad sḥerceɣ mliḥ allen-iw." Lameɛna, imi teṭṭef-it lxelɛa, Vasili ur iluḥu ara, yettazzal s tuffɣa leɛqel. Yezga yekkat-it wugur, iɣelli ɣef udfel, umbeɛd yettenkar. Yerna, lǧerrat n uɛawdiw ur banent ara mliḥ. Di taggara, ɣabent. Vasili yenna-yas: "Tikkelt-agi, yekfa usirem. Ad mmteɣ mebla ccek." Lameɛna, akken kan i d-yenṭeq, iwala taɣawsa zdat-s. Iqerreb ɣur-s, ziɣemma d aɛawdiw-nni ines. Yerna iwala daɣen tafunart ad tt-ittawi waḍu. Vasili iṣubb lkaf. Iruḥ ar tkeṛṛust, yettsennid fell-as imi yefcel. Vasili tekkes-as lxelɛa. Yers leɛqel-is cwiya. Ur iwala ara Nikita deg uxmuj-nni anda t-yeǧǧa. Iḍall ar daxel n tkeṛṛust, iwala Nikita iẓẓel di lqaɛa. Nikita irfed-d aqerruy-is, yesfeḍ adfel ɣef wudem-is. Iqmec allen-is, imuqel Vasili. Yeɛreḍ ad s-yini lḥaǧa. Lameɛna, igguma ad t-id-yali wawal. Ad s-tiniḍ iggugem. Vasili iqerreb ɣur-s, yenna-yas: "Ɛawed-d kan d acu d-tenniḍ, ur k-d-sliɣ ara." Nikita yenna-yas i Vasili s wurfan: "Aql-iyi ad ttmettateɣ. Ayen akk kesbeɣ, efk-it i tmeṭṭut-iw neɣ i mmi. Xtir win i k-yehwan." Vasili iseqsa-t: "Ihi aql-ak teqqureḍ seg usemmiḍ?" Nikita yerra-yas: "Ih, aql-iyi di tizi n lerwaḥ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad mmteɣ." Dɣa, kan akka, Vasili yekcem ar daxel n tkeṛṛust, iqerreb ar Nikita, yezwi-d akk adfel i t-iɣummen, yeldi tajrart n ubernus-ines, iẓẓel sufella n Nikita, iɛanneq-it. Yenna-yas i Nikita: "Ur ttagad ara a Nikita. Wellah ma temmuteḍ. Ulac d acu ara k-yaɣen. Xas thedden. Ad k-sseḥmuɣ." Vasili ɣlin-as-d imeṭṭawen. Iḥulfa i takurt gar idmaren-is. Iṭṭef-it yiwen uḥulfu deg wul-is, d tikkelt tamezwarut iḥuss s wannect-agi. Aḥulfu-agi mačči d aḥulfu iseqraḥen, d aḥulfu isefraḥen. Yettasfad imeṭṭawen-is ɣef ubernus-is. Yeččur wul-is d leḥnana. Nikita yenṭeq ɣur-s, yenna-yas: "Yebda ay d-yettuɣal ṛṛuḥ. Yekkes-iyi cwiya usemmiḍ." Vasili yerra-yas: "A Nikita, ay ameddakel-iw, ɣileɣ ad temmteḍ. Ɣileɣ..." Ineqma deg-s wawal-is, iṭerḍeq d imeṭṭawen. Ɛerqen-as lehdur. Yebda yettḥulfu s usemmiḍ. Iḥuss s wejjar deg ufus-is ayeffus. Lameɛna, ur yecliɛ ara. Yesɛa ḥaca yiwet lḥaǧa di lbal-is. Ad isellek Nikita si lmut. Yeṭṭef-it yiwen n lferḥ ur nesɛi tamtilt. Tekkes-as akk tugdi. Ur yugad ara yakk lmut. Yebɣa kan ad yidir Nikita. Ɛeddant 2 neɣ 3 swayeɛ. Yufeg lweqt. Ad s-tiniḍ 2 dqayeq kan i iɛeddan. Dɣa, tiwi-t tnafa. Mi d-yuki, teqqur ṣṣura-s. Yeɛreḍ ad iḥerrek afus-is, iggumma. Yeɛreḍ ad iḥerrek aḍar-is, iggumma. Yeɛreḍ ad iḥerrek aqerruy-is, ur yezmir ara. Lameɛna, ur t-yeffiɣ ara leɛqel. Imuqel ar wudem n Nikita, qqnent wallen-is, leḥnak-is d izeggaɣen. Vasili yenna-yas: "Waqila ad s-d-yettuɣal lǧehd." Iḥerṣ iman-is mliḥ, iqerreb amezzuɣ-is s aqemmuc n Nikita. Yettḥussu s nnefs n Nikita. Vasili icebba-yas-d Ṛebbi am akken netta akked Nikita beddlen tifekkiwin. Ad s-tiniḍ tarwiḥt-is tekcem di ṣṣura n Nikita, tin n Nikita tekcem di ṣṣura-is netta. Vasili yenna-yas: "Skud yedder Nikita, am akken ddreɣ ula d nekkini." Dɣa, Vasili imekta-d akk ayen ikseb, ama d idrimen-is, ama d taḥanut-is, ama d ixxamen-is. Yenna-yas: "Ṭul leɛmer-iw ɣurren-iyi idrimen. Segmi d-luleɣ, ttxemmimeɣ kan ɣef iman-iw. Tudert-iw akk jehleɣ. Lameɛna, ass-agi, tban-iyi-d tidet." Vasili n yiḍelli ur yessin ara tikti i d-yekkan nnig tiktiwin tiyaḍ. Vasili n wass-a yefhem-itt. Dɣa, medlent wallen-is. Azekka-nni ṣṣbeḥ, imezdaɣ n taddart ufan takeṛṛust n Vasili akked Nikita di lkaf. Ṣuben ɣur-sen. Kecmen ar takeṛṛust, ufan Vasili mazal-it sufella n Nikita. Ttin-t-id, ufan-t yemmut. Ma d Nikita, mazal-it yedder. Urgaɣ nekk la ttarguɣ, sefraɣ tirga di yiḍ. Urgaɣ nekk la ttarguɣ, sefraɣ tirga di yiḍ. Di tnafa la d as-ḥekkuɣ, qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ. Qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ.